Amen. Hallelujah, amen. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Hallelujah, amen. Kon prijs Yesus. Amen. Kon prijs Yahweh. Amen. Kon opo en nen na hei. Amen. Hallelujah, amen. Kon prijs Yesus no. Amen. Kon opo en nen na hei. Amen. Kon gi en prijs. Amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. Makti Gado, Santa Gado, wi e gi yu nen glori, eer èn prijs fu sama di yu de, Yahweh. Wi e gi yu nen prijs, Gado, a neti mofu ya so. Opo yu nen na hei, Gado, fu yu bun fasi fu suma di yu de. Yahweh, so wi e kon na fesi yu tron, Gado, no doro yu bun fasi, no doro fa wi e tyari wisrefi, Gado. Ma genade fu yu, Masra, meki wi man doro a momenti disi fesi yu altari. Papa, fu sa paati wan wortu fu yu, Gado, di de geïnspireerd doro yu. Wi e begi èn kari na yu, Masra, fu yu sa taki doro wi, Gado. Èn meki a wortu fu yu disi meri wan ati, meri wan ziel, Gado, fu sa tyari wi go poti na a presi pe yu wani fu wi mu de. Doro yu lobi, doro yu genade. So wi e gi yu nen eer èn prijs, Masra, fu suma di yu de. In Yesus naam. Amen. Amen. Hallelujah. Tide wi wani taki abra wan pisi wortu fu bekering. Amen. Taki abra bekering tide. Amen. Yu sabi den sani, a sani san e fende presi nownow de a ini a grontapu ini nownow de, abra a coronavirus. Na Masra kon opo mi ai fu mi kon fusutan wan pisi a ini a toli ya so. Amen. Fu a tapu na osu, taki a no wan zomaar sani, taki Gado ben meki a sani ya fende presi, taki fu un mu tapu na osu, fu un mu suku en fesi. Bikasi saide, bun furu fu wi enke kristenen, wi e taki wi kon tot bekering, maar un no kon tot bekering ete. Bepaalde sani san de na ini wi, wi abi fu lusu towe, fu de tuutuu so enke fa Gado wani taki fu un mu de. Amen. Gado wani taki un mu kon tot bekering. Gado taki a selekteri wi èn a poti wi aparti. Fu saide a poti wi aparti? Bikasi a taki wi de den santa pipel fu en. Amen. A taki wi na en santa pipel. We, efu Gado taki wi de en santa pipel, dan Gado wani meki un mu de santa so enke fa a wani taki un mu de. Bikasi san ben e fende presi te wi e go a ini a gemeentehuis, wi e go a ini gemeentehuis fu go luku sama sani, fu go taki sama sani. Èn dati no ben de a wani fu Gado. Dati no de a prakseri fu Gado abra wi enke pikin fu en. Ne ede meki a sani di fende presi fu coronavirus ya, fu tapu unsrefi na osu, na fu kon tot bekering, so enke fa Gado wani taki un mu kon tot bekering. Amen. A wani meki wi mu de santa, so enke fa a wani. So tide wi o leisi wantu fu den stappen, wi o leisi wantu fu den wortu a ini a Bijbel fu Masra, a ini a Santa Skrifi. Wi o teki wantu tekst door, soso fu yu kan kon ferstan taki den sani san Masra no lobi, fu un kan libi den, fu un kan kon tot bekering. Ma wi o go bigin fosi a ini a bigin, fu fende a juiste materiaal, fu sabi san na a sani san e fende presi a ini a libi fu wan kristen. Hallelujah. Gado bun. Te yu go nanga mi a ini a buku ini fu Genesis. Amen. Genesis 1, vers 2. Dan ape e taigi wi wan sani. 2 go miti 4, wi o leisi lobi. Ape taki, grontapu ben bruya èn leigi. Wan dipi dungru ben de abra a watra di ben de na grontapu. A yeye fu Gado ben e beweigi abra a watra disi. Dan Gado taki, faya mus de, èn faya ben de fu si. Gado si taki faya ben bun, dan a prati a faya nanga dungru. Hallelujah. Gado bun, lobiwan. Lobiwan, te un leisi, te un fusutan a pisi fu a wortu san leisi ya so, lobiwan, san a e taigi wi a ini a 2. A taki a grontapu ben buya èn a ben dungu. A ben leigi. Amen. Wan dipi dungu ben de abra ala a watra san ben de fu si a ini a momenti dati. Amen. A hii watra san ben de na tapu a grontapu, lobiwan, a wan dungu dipi baka ben de na en tapu. Amen. Ma san ben de abra a watra, san ben e waka tapu, a ben swefi e psa abra a watra, a ben de a yeye fu Gadu. Amen. Èn a yeye fu Gadu ben de a ini a dungu ini, ben e swefi e daai e lontu, lobiwan. Èn san mi wani meki yu ferstan, den lobi brada, lobi sisa, famiri a lontu. San mi wani meki yu ferstan a pisi wowtu ya, na taki yu sa kon tot bekering, yu sa kon a ini a osu ini fu Masra, yu sa kon tot bekering, Gadu o kari yu, maar a dungru san de ini yu, a leti no activeer a ini ete. Bikasi te yu leisi a pisi fu a wortu disi, dan a e taigi wi taki, ondanks a yeye fu Gado ben e swefi e lontu, yu e si taki a peesi ben dungu. Ma oten a kenki fende peesi a ini a toli ya? Oten a bekering fende peesi a ini a grontapu? A bekering fende peesi a ini a grontapu di Gadu taki faya musu de. Haleluya. Di Gadu taki faya musu de, ne bekering fende peesi a ini a grontapu. Bikasi san, ne faya kon de. Amen. A dungu kon krin bika faya kon de. Nanga tra wortu, lobiwan, fu kon tot bekering, yu abi fu activeer a yeye fu Gadu a ini yu. Yu abi fu du wan sani fu a yeye fu Gado mu kisi libi a ini yu. Bikasi a yeye fu Gado de a ini yu kaba, lobi brada, lobi sisa. A de a ini yu kaba, ma a wan kodo sani san mankeli ete, na yu mu activeer en. Bikasi Gado taki. Dati wani taki na san yu taki, na dati o fende peesi a ini a libi fu yu. Amen. Èn di Gado taki faya mus de, di faya de, Gado si taki a de bun. Amen. Ne a paati a leti anga a dungru. Soseefi a yeye fu Gado di e kon libi a ini yu, soseefi a de in staat fu prati da dungru nanga da leti di de na ini yu. A wani puu a dungru towe go a doo fu a leti kon. Lobiwan, fu kon tot bekering, lobiwan, fu kon tot bekering na wan proces. Amen. Wan sama no e kon tot bekering wan dei. A no e wooko. Fu kon tot bekering na wan proces. Na wan pasi san yu mu waka. Èn a pasi dati, fu waka a pasi fu kon tot bekering, lobiwan, a de wan tranga sani. Maar a de na yu fa yu o pak a situatie aan. A de na yu fa yu o hori a pisi fu a tori dati fu a bekering. Bikasi, lobiwan, efu yu kon tot bekering, yu á poi e taki sama sani moo. Efu yu kon tot bekering, yu á poi e kosi sama moo. Efu yu kon tot bekering, yu no man abi bigi ai fu moni moo. Yu á poi e lei moo, yu á poi e huru moo, yu á poi e du wan sani di no fiti a ini Gadu ai moo. A momenti san den sani dati e fende peesi a ini yu ete, dati wani taki yu á kon tot bekering ete. Yu de a ini a proces fu kon tot bekering. Amen. Yu de a ini a proces fu kon tot bekering. Ma yu á kon tot bekering ete. Haleluya. Yu á kon tot bekering ete, lobiwan. Amen. Bekering a no a sani san wi e taki anga mofu ya. Luku a ini a wortu san a wortu taigi wi ya. A wortu ya taigi wi, a taki a yeye fu Masra ben e swefi ete a ini a dungru. Dati wani taki a yeye fu Masra sa de dape, ma a dungru de dape ete. Yu mu activeer a wooko now fu a wooko, fu a yeye fu Gado mu kisi libi. Fu a yeye fu Gado mu bigin beweigi. A momenti san yu no activeer en, a yeye fu Gado no man beweigi. Bikasi efu yu no nodig Gado uit fu du wan sani a ini yu posisi, dati wani taki noti Gado no man du gi yu efu yu no wani. Haleluya. Gado bun, lobiwan. Efu yu go anga mi even a ini a buku ini fu Efese, Efese 4, vers 17. Wi o leisi vanaf 17 go miti 32. Luku san a wortu e leri wi ape. San baala Paulus taigi wi ape. Amen. A ini Genesis na baala, profeet Moses na en ben e taki anga wi ape. Ma ya so na apostel Paulus di o leg un pikinso uit fu wan situatie fu a owru sama anga a nyun sama. Amen. Te yu go a ini Efese 4 vers 17, dan wi o leisi ape san a e taigi wi ape. A taki ape taki a owru nanga a nyun fasi fu libi. Ini a nen fu Masra mi e warskow unu taki, no libi moro leki den sma di no sabi Gado, bika den abi soso lawlaw prakseri. Amen, lobiwan. Yu e si taki, yu enke wan sama di kon tot bekering, di taki yu kon tot bekering, yu no man abi a seefi pakisei moo enke wan sama di no kon tot bekering. Amen. Yu di taki yu kon tot bekering, yu no man denki a seefi fasi moo enke wan sama di á sabi Gadu. Amen. A momenti san yu abi a seefi pakisei fu a wan di no sabi Gadu, baala nanga sisa, wil zeggen, nanga tra wortu, taki yusrefi de a ini a seefi proces, taki yu no sabi Gadu, bika yu á kon tot bekering ete. I sa sabi Gadu, ma yu á kon tot bekering ete. I de a ini wan proces. Kon gwe moo faawe. Den ferstan dungru. Den no abi prati ini a libi san Gado e gi. Fu di den no sabi en, èn den tranga den ati gi en. Lobiwan, yu e si, yee a wowtu. A e taigi wi taki den man ya so di no sabi Gado, den man ya ati tranga. Den no man ferstan neks fu Gado. Den no man sabi sama na Gado. Lobiwan, yu abi kresten. Yu abi kresten. San mi e taki ya a no oordeel en, ma wi e taki, lobiwan, fu yu mu ferstan taki efu yu abi den mentaliteit ya na ini yu, yu mu go direct tapu yu kindi èn bigin aksi Masra pardon, fu Masra fuu yu nanga anointing. Meki a fuu yu nanga salfu fu en. Bikasi, lobiwan, Gado no e agri nanga den sani disi, lobiwan. Gado no e agri nanga den sani disi. Gado no man kali yu taki yu na pikin fu en, maar yu e denki sani san no fiti a ini Gado pasi. Yu o dyalusu gi a taawan dadelijk. Dyonson yu o wisi a taawan kii. Yu o wisi en, yu o wani kii en, ma yu no o poi kii en, bika a yeye fu Gadu de tapu en. Gadu e kibri en, bika en de leti opo anga Gadu. Ma fu di a de leti opo anga Gadu, da te Gadu e blesi en, da yu now e fii wan fasi taki a gei enke a man de abi takuu sani, of a sisa de abi takuu sani, bika luku fa a e drai, da mi no man drai. A yu abi a problem, bika saide? Den takuu mani san yu abi, yu á wani fika den fu meke Gadu du san a mu du a ini yu. Lobiwan, kon tot bekering, lobiwan. A momenti ya na a momenti fu kon tot bekering. Ne den meke Masra opo mi ai fu ferstan a pisi fu a tori disi. Meke tide bakadina mi o paati en nanga iniwan baala nanga iniwan sisa. Fu yuseefi kon fusutan a proces fu bekering, lobiwan. Amen. Fu yu mu kon ferstan a pisi fu a proces fu bekering. Taki a momenti san den sani ya de a ini yu, yu á kon tot bekering ete. I sa de omen yali a ini gemeente. I sa de omen yali san e dini Gadu. I sa de sortu man fu Gadu ofu uman fu Gadu yu wani. Ma a momenti den sani disi de ini yu, mi baala, mi sisa, yu no kon tot bekering ete. Yu abi fu kon tot bekering. Haleluya. Amen. Gado bun. A taki, fu di den no abi no wan dropu firi moro, meki den gi densrefi abra na ala sortu yayo libi, fu kan feni bigi wini na ini ala sortu doti libi. Lobiwan, yee a toli. Kresten, den baala anga den sisa fu mi. Pikin fu Gadu. Pikin fu Yahweh. Meke den libi ya de a ini wi ini. Meke den libi ya de a ini wi ini. Vaker yu e yee den wan di no sabi Gadu e taki luku de. A wan man fu Gadu, a wan uman fu Gadu, ma luku fa a e libi. Lobiwan, mi wani taigi yu taki a momenti san yu e meke Gadu e kisi den nen dati, yu abi wan problem. Yu abi wan problem. Yu abi wan problem. Meke Gadu kisi bigi nen, lobiwan. Ma ná meke Gadu kisi poli nen. Ma meke Gadu kisi bigi nen. A leti enke wan mama anga wan umanpikin fu en a ini osu ini. Te a mama o kali a pikin taki kon, kon leli wasi tyobo sani, leli sibi osu, leli dweiru osu, leli boli nyanyan ye, leli wasi koosi. A umanpikin e meke en sani, a e meke en sani, a de na a sani de seefi. A e si enke lawlaw sani, efu a mu du wan sani na falafala fika omen flaka baka omen sowtu sani. A nái seeka enke fa a mama wani fu a mu seeka en, fa a e leli en fu a mu seeka en. A nái du en, a e du fa a wani. Ma san e kon fende peesi, puntje bij paaltje, a e kon bigi. Èn dan now dan a kon bigi, a kon libi anga man now fu go a man osu now. Dan na wan problema e pasa na ape. Bika san, te a man komoto a wooko kon, dan a taigi en a wani wan agu pen a mu kon, fu kon sidon, fu go wasi, fu go didon, lobiwan, dan yu fusutan san yu fende peesi kaba. A o kon de taki, a ná o de moo taki na a uman lesi. A ná o de taki na a uman fu a man lesi. A o de taki na en mma no kiya yu bun. A mma e kisi poli nen, sondee fu enseefi wani kisi a poli nen dati. Èn dan a mma o yee den sani de, dan na wan booko ati gi en. Wan booko ati plus wan ati boon gi en. Amen. Na soseefi, lobiwan. A momenti san yu e meke Gadu e kisi poli nen, luku na wan man fu Gadu, ma luku fa a e tyai enseefi. Luku na wan uman fu Gadu, ma luku den sani san a e du. A momenti san yu e meke Gadu e kisi poli nen, lobiwan. Meke a ati boon fu Gadu á kon a u tapu, lobiwan. Neen meke a proces ya so u de a ini nownow fu kon tot bekering. Fu aksi pardon a ini ala den ten dya, lobiwan. Fu u kon moo koosube nanga Yahweh. Fu meke Yahweh tyai wi go pe a wani tyai wi go, lobiwan. Amen. Meke wi á suku fu gi Gadu poli nen. Meke wi opo Masra nen na hei. Meke Gadu kisi bigi nen doro mi nanga yu. Meke Gadu kisi bigi nen doro mi nanga yu. Dan wi o si taki blesi yu ná abi fu aksi Gadu. Gadu seefi o blesi yu enke fa a mu de. Seigi yu ná abi fu aksi Gadu. Gadu seefi o seigi yu enke fa a mu de. Amen. Haleluya. Yu wani Gadu blesi yu, yu wani den seigi fu Gadu, ma yu e waka enke fa yu wani. Lobiwan, poti paksi ya iseefi. A taki a ini a 20 taki, ma unu de heri tra fasi, bika un leri sabi Kristus. A disi na en na a punt, lobiwan. Disi na en na a punt. Bikasi yu leri sabi Kristus. Yu leri sabi Kristus fu yu mu de wan heri tra fasi. Paulus e bemoedig mi nanga yu taki mi anga yu de wan taa fasi, bika fu saide mi anga yu kon sabi Kristus, lobiwan. Ma son leisi wi e du enke wi á sabi Kristus fu den sani san wi e du, lobi baala, lobi sisa. Neen meke i si a tapu a osu di kon ya, lobiwan, na fu kon tot bekering. Tide mi e taki fu kon tot bekering, lobi baala, lobi sisa. Meke wi kon tot bekering. Fu den maniri fu u san u be abi, u koti den towe. Nownow ná ten fu peepee moo. A kon baka de krosbei, a ná o wenki yu, a ná o wenki mi. Na di a dei san a o doo, da u de a ini fanya, efu u á seeka useefi nownow. Lobiwan, weiger tot bekering. Un yere fu en èn un kisi a leri abra en. Na so un leri taki na Yesus abi a tru leri. Un no mus libi moro leki fosi. Un mus poti a owru fasi fa un ben de na wan sei. Bika a fasi dati nanga den bidriki lostu fu en e meki sma go lasi. Lobiwan, Paulus e warskow u ya. A taki u á sabi en, ma u kon leli sabi sani fu en. Èn di u kon leli sabi sani fu en, da u á mu libi moo enke fosi. Den maniri san u be abi, lobiwan, u no mu libi den maniri dati moro. U mu fika den. Bika doro den maniri dati, lobiwan, meke mi taigi yu wan sani, lobiwan. Fu kon tot bekering na wan taanga proces, bika na wan pasi yu mu waka. Ma fu kai a ini sondu na bun snel, fractie van seconde i de a ini sondu kaba, lobiwan. A ini fractie fu seconde yu de a ini sondu kaba. Ma fu kon tot bekering, a o teke wan termijn. Ma fu go a ini sondu, lobiwan, fractie van seconde yu go a ini sondu. Lobiwan, wan feti fu wan libisma, a ini en prakseri a de. A momenti san a feti de a ini yu prakseri, fu a saka go a ini yu ati ini, lobiwan, yu o du sani san yu á mu fiti, san á fiti. Yu o du sani san yu no mu du. Feegete fa yu be de, èn denki fa yu de nownow de, anga denki fa yu o de tamaa. Dati belangrijk. Ná si a libi fu tide wawan. Yu á mu si a libi a yu nosu tapu wawan, lobiwan. Ma yu mu si en moo faawe. Weiger tot bekering. U kon meke u daai u libi èn teke Yesus tuutuu a ini wi libi, a ini den dei di wi e libi ya so. Bikasi den dei de krosbei, ma no wan fu u no ferstan en ete. Wi á fusutan en ete. U no fusutan en ete. Ala nyunsu, ala den boskopu san e kon fu den profeiti, boskopu e kon fu den openbaringen san e kon. Toch bun furu kresten no ferstan ete san na san san e fende peesi. A plaag san kon ya seefi, Bun furu kresten no ferstan a tori disi ete. Lobiwan, un kon tot bekering. Un kon tot bekering, lobiwan. Haleluya. Wi e gwe moo faawe, lobiwan. Amen, no? A heri fasi fa un e denki mus kon nyun. Un mu kenki wi prakseri. Lobiwan, doro a prakseri san den sama, den Israeliten ben abi di Gadu puu den a ini Egypte, meke den ben abi fu tan 40 yali langa a ini a wusten fu te enke a generasi den ben kaba, a tweede generasi anga dati go a ini a beloofde land. Omdat a fasi fa den ben e denki, a denkwijze fu den ben fowtu a hii systeem. Èn Gadu no ben lobi a systeem. Gadu no ben lobi a systeem. Lobiwan, a fasi fa mi nanga yu e denki meke Gadu e tyari mi anga yu af. A fasi fa wi e si sani meke Gadu o toto wi poti a wan se efu wi á kon tot bekering, lobiwan. Efu wi á kon tot bekering, lobiwan, wi o fanya. Wi o fanya. Ne den meke fanafu a ten di a coronavirus start, di den tapu a osu, poti wi a osu, ala sama mu de a osu, tapu a osu. Lobiwan, na Gado seefi wani meke a sani ya fende peesi fu u mu kon tot bekering, fu u mu kon moo koosube na en. Gado seefi wani en taki u mu kon tot bekering, fu u kon tot moo koosube na en. U mu stop fu taki sama sani. U mu stop anga hypocriet a ini a keliki. U mu stop anga fufuu. U mu stop anga lei. U mu stop anga huru. U mu stop anga bigi ai. Bika den sani dati na sani san e vernietig a gemeente fu Gado. Wi e vernietig a kerki. Èn dati Gado no de eens anga a sani dati. Ne den meke iniwan sama tapu na en osu. Na fu yu anga yu gezin mu kon tot bekering na Gado. U mu kon tot bekering. Èn na dati Gado abi fanowdu. Haleluya. Gado bun, lobiwan. U mus go libi leki nyun sma di meki na a fasi fu Gado. Fu un libi bun ini Gado ai tapu wan santa fasi leki fa a tru leri e taki. Lobiwan, Gado poti mi anga yu aparti. Gadu de santa. Èn fu di Gadu de santa, a taki a wani mi anga yuseefi mu kon santa enke en. Gadu wani mi anga yuseefi mu kon santa leki en. Èn fu di a wani meke mi anga yu kon santa enke en, ne den meke a poti mi nanga yu aparti, lobiwan. Ma efu mi anga yu e doti a tempel fu Gado, wi e vernietig a tempel fu Gado, fa mi nanga yu o kon santa? A sowan fasi namo Gadu ben kan du en. Fa a ben kan tapu wan osu fu u kan kon santa gi en. Toku seefi, bun furu fu u o tan a seefi fasi. Bika a wortu e taki, suma de santa o kon moro santa. Suma de anga pepe, yu o moo pepe. Yu o si a sani enke lawlaw sani, yu o tan e si a sani enke kik. A wortu fu Masra taki en. Lobiwan, meke u meke moiti fu kon tot bekering. Èn meke u meke moiti fu waka na a pasi fu Masra anga u hii ati, u hii sili anga u hii kaakiti. Anga u hii ferstan. Amen. Haleluya. Dati meki un no mus lei moro gi makandra, ma taigi makandra den sani leki fa den de. Bika wi alamala na fu a srefi skin. Lobiwan, dyaso na wan belangrijk sani san baala Paulus taki ya. Apostel Paulus taki, wi á mu lei gi useefi moo, ma u mu taki enke fa den sani de. Taigi mi enke fa a sani de. Te mi o taigi yu enke fa a sani de, yu á mu fii wan fasi tu. Bika u mu taki enke fa den sani de fu u kan seeka a sani poti enke fa a mu de. Amen. U mu seeka a sani poti enke fa a mu de. Bika mi anga yu de fu a seefi sikin. Haleluya. U de fu a seefi sikin, èn a sikin di mi anga yu de a seefi ape na a sikin fu Kristus. A ede de a ini a kownukondee, a sikin de a goontapu ya, na fu u mu du sani gi en. Amen. Mi anga yu mu de a ini wan. A leti a ná poi e lei gi kukutu ana, da den tu man de na a seefi sikin. Da wan na e klop toch. Amen, lobiwan. Haleluya, Gado bun, lobiwan. Efu yu kisi atibron, sorgu taki yu no sondu. Sondu mus saka, dan yu de nanga atibron ete. No gi didibri wan okasi. A sani ya a sani san e fende peesi a ini a Kristen libi. Atibron na, apostel Paulus taigi wi taki wi á mu meke a sani saka fosi u kon baka tapu posisi. Ma lobiwan, mi e si enke na kande feifi sani e saka. Toch, a kon no kon ete. Ma un de fu wan sikin. Lobiwan, den sani de un mu tyapu den afu. Den sani de un mu koti den puu. Un mu begi Gadu fu koti wi paati nanga den sani dati, lobiwan. Un mu begi Gadu fu Gadu koti wi paati nanga den sani de fu un kan kon tot bekering so enke fa Masra wani. Fu un kan kon de santa so enke fa Masra wani. Amen. Atibron e kon, sondu e sondu. Bika saide, doti taki e taki. Omen sortu sani e fende peesi. Taawan e span, taawan kraak. Haleluya. O Yesus. A sma di ben de wan fufuruman no mus fufuru moro. Ma a moro betre efu a bigin wroko nanga en eigi anu fu kon na brede. Haleluya. Dan a kan yepi wan trawan tu di no abi. Lobiwan, yeye. Efu yu ben e fufuru a moni fu a keliki, yu á mu fufuru en moo. Ma meke moiti fu kan wooko anga den tu ana di Gadu gi yu. Amen. Meke moiti fu kan wooko anga den tu anu di Gadu gi yu. Fu yu kan yepi wan taawan tu. Ma stop fu fufuru a moni fu a gemeente. Efu yu ben de wan fufuruman, yu mu stop, yu á mu du en moo. Haleluya. Doti taki no mus kmopo ini un mofo. Ma pe a de fanowdu, un mus taki wan sani di kan kraka wan trawan, da den sma di yere san un taki kan feni wan yepi. Haleluya. Yeye, lobiwan. Mi anga yu enke kristen, wi á poi e go taampu, da u de e tyai omen doti taki e tyai e waka, da omen sama di de na ape, di no sabi Gado, da den taampu, da den e luku mi anga yu. A no de fanowdu, lobiwan. A no de fanowdu. Ma te fu a sani de mu fende peesi a wi mindii, da a betee so u taampu, da u fermane wiseefi. Fermane wiseefi taki taa taawan sa o taampu a wan se de, da a o yee a fermanen. Enseefi ati o prisiri taki boi, a disi ne en na a libi, yo. A disi ne en na a libi, a ya mi mu de. A ini a grupu fu den sama ya mi mu de. Ma lobiwan, a no te, haleluya. A no te mi anga yu e waka e kon na pe den sama be taampu taki wi o go fu go gi dodi of fu go bemoedig den, da den bigin e naki paati. E lon e gwe, bika fu saide? Fu a mentaliteit fu wi. Te u taki, efu wan sama, wi á kaba fusutan useefi, na tu letter e go a waka, of omen sowtu sani e pasa, lobiwan, a no de fanowdu. Meke Gadu tyapu u afu anga den sani dati. Meke u meke moiti fu kan dwengi èn de basi abra a tongo fu wi, san Gadu poti ini wi mofo. Haleluya. No meki a santa yeye fu Gado firi sari. Bika a de a marki taki unu na fu Gado, te leki a dei doro pe Gado o ferlusu unu. Amen, lobiwan. Meke wi á meke a yeye fu Gado firi sari, lobiwan. Meke wi á meke a santa yeye firi sari. Ma meke u meke moiti fu a kan tyari wi doo, fu teki a dei doro, fu den taa pikin pran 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 pran, kratya kratya sani sa bo fika a baka ete. Fu te a dei doro fu Masra yepi wi fu ferlusu den dati puru gi wi. Ma lobiwan, nownow de, den sani gro fu tumsi. Den de gro fu tumsi, den de aanzienlijk. Den de fu si. Ne meke a pisi fu a peesi, a sani ya fende peesi, a tapu a osu fende peesi, fu kon tot bekering. Haleluya. Gado bun, lobiwan. A taki moo faawe taki, un no mus abi bita fasi. Un ati no mus teki faya esi-esi. Un no mus kisi atibron. No meki babari, no taki takru fu trawan, no abi ogri ogri ati fasi. Amen, lobiwan. Yu e si ala den sani ya na sani san e fende peesi a ini wi enke kristen libi. Amen. Taawan e abi bita fasi. Te a si a taawan ya, efu na a di na Gadu bigin so, ne den meke en mofu no man naki a taawan towe, ofu a ai fu en no man toto a taawan towe. Amen, lobiwan. Den sani de na sani san u mu koti paati anga den. Taawan abi ogri ati. Taawan fa yu o seti en taki anga en, he, yu á sabi anga sama yu e pee. Lobiwan, den sani de á de fanowdu, yu na pikin fu Gadu. Efu Yesus ben gi u den voorbeeld de, da a ben wan taa sani. Ma Yesus á gi u den voorbeeld dati, lobiwan. Yesus teki wan libisama sikin fu soli mi anga yu fa a sani mu